explicarles antes de que lo suenen para qué servían. Este instrumento hoy en día se conoce como el sonido de la muerte, pero es un instrumento psicológico, al igual que el rugido del jaguar. Estos dos instrumentos los usaban para las guerras. Cuando iban a la guerra, toda la gente al mismo tiempo sonaba un instrumento de esos para intimidarlos. Entonces uno se escucha fuerte, potente, de miedo. Pero imagínense 1000, 2000 o 5000 instrumentos sonando al mismo tiempo, pues eso es más fuerte, ¿verdad? Entonces psicológicamente los asustaban y de esa forma evitaban ser atacados. Tapamos los ojos, le tapamos aquí abajo, soplamos, abrimos la mano y nos va a dar el sonido, miren.